Margarita para sa novena ni San Judas today. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions.
Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan na sinautob ang sa imong kabutan at tamanon ang kinaban. An kapalibotan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kababayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugarin sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sanudas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang, ngunyan Huwebes, sa ika-27 simana sa ordinaryong panahon. Sabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat sa kahagadan ni Che Pranada, Jacob family, Megan Balute and Kene Ignacio, Joey and RB. Special na kahagadan, prayer for good health of Irene, Can Messenbird family, prayer for successful PLE, Canoiles family. Prayer for Eve's smooth and positive outcome of her PR application sa kahagadan ni Eve. Prayer to pass the licensure examination for fisheries ni Mark John D. Milia. Prayer for Dan Vincent Ibarrientos Blando to pass the fisheries professional exam sa kahagadan ni Jemina Ferrer. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Karina Dolot Candiskaya family. Kay Alfredo kan Galvez family. Para sa kalag ni na Estelita Asteriodulva
dulot ni Salve D. Lozano, para sa kalag ni Beda, ni Noni Nation and family, para sa kalag ni Eric, dulot ni Joey and RB, asin sa kalag ni Sendelin, dulot ni Mila Rodriguez.
Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to, an awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Tiripon kita para sa satuyang Thursday habit na magpamibi sa paagi kan satuyang patron San Judas Tadeo. Asin sa ebanghelyo ngunyan, hinihiling an kalidad kan satuyang pamibi. What is the quality of our prayer? Punanta ang selebrasyon sa pagpararom kan kalidad na ini sa pag-ako kan satuyang mga kaluyahan asin kasalan. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tung mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo ang sa imong pagkadiyos sa paagi kan pagtukdo kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na ang sa iyang mga pamibi, danay na magpatalubo kan sa imong simbahan, asin dakul pa ang magtubod sa imo. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon, ginuno sa libro ni Propeta Malakias. Nagtataram kamo nin magabat na mga tataramon tumang sako, olay nin kagurangnan. Dangan minahapot kamo, ano ang samong itinaram na tumang sa imo? Nagsarabi kamo, sayang ang paglingkod sa Diyos. Ano ang pakinabangon ta kung makuyog kita kan sa iyang mga tugon, asin maglakaw kitang mamundo sa atubang kan kagurangnan nin mga hukbo. Puon ngunyan, sasabihon ming paladan ang mga mapaabaw-abaw. Huli, taan mga nagigiboning karatan, iyo ang napapakarhay. Asin kan tinutukso ninda ang Diyos, daiman nina nangyari sa inda, dangan ang mga may pagkatakot sa Diyos, nag-orolay-olay, dinangog sindanin kagurangnan, asin pinaghimate. Asin isinurat sa libro na giromdomon sa atubang niya, ang mapadapit sa mga natatakot sa kagurangnan, asin nagsasarig sa iyang ngaran. Dangan nagsabi ang kagurangnan nin mga hukbo, sinda magiging sakuya ng God sa aldaw na ako maghiro. Papatawadon ko sinda, siring sa tao na pinapatawad ang aki na naglilingkod sa iya. Dangan mahihiling giraray ang kalainan kan banal, asin kan maraot, kan naglilingkod sa Diyos, asin di naglilingkod sa iya. Huli ta nagdadangadang an aldaw, mainit siring sa sarong horno, ang gabos na mapaabaw-abaw, asin gabos na nagibonin maraot, magiging uhot. Sa aldaw na iyan na madatong, tututungon sinda, sabi nin kagurangnan, asin dai matatada sa inda, minsan gamot, minsan sanga.
Alagad kamo na may pagkatakot sa sakuyang ngaran, masirang sa saindo an aldawnin katanosan, asin bubulungon kamo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang mga nagsasarig sa kagurangnan. Paladan ang mga nagsasarig sa kagurangnan. Paladan ang tao na diin nagsusunod sa hatol nin tampalasan, diin naglalakaw sa dalan nin para kasala, diin nakikisumaro sa mga paralanghad, kundi ikinakaugma ang tugon ni Diyos, tugon na sa iyang pinaghuhurop-hurop aldaw banggi. Paladan ang mga nagsasarig sa kagurangnan. Siya siring sa kahoy na itinanom sa tampi ni nagbubulos na tubig, minataonin bunga sa kapanahonan, asin ang dahon dai naluluyos, mauswag ang sa iyang pagkabuhay. Paladan ang mga nagsasarig sa kagurangnan. Bakong siring kaini ang tawong tampalasan, ini nakakabain sa ata na pinapalid kanduros. Binabantayan nin kagurangnan ang dalan nin mga matanos, alagan ang dalan nin tampalasan sa iyang rinaraot. Paladan ang mga nagsasarig sa kagurangnan. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, halimbawa, saro sa saindo igwanin katuod na nag-abot matangang banggi. Asin nagsabi, katuod, pautanga ako nin tulong tinapay, tamay katuod akong nag-abot asin dai akong ikakapakakan. Asin hali sa laog, masimbagan sa imong katuod, dai mo ako pagribukon, an puwerta kan trangkahan, na natrangkahan na. An mga aki asin ako nasa higdaan na. Dai ako makakabangon sa pagtao kan hinahagad mo. Sinasabi ko sa indo, sa kapipirit, mabangon na sa nadangin, itatao ang hinahagad mo. Bakong dahil katuod kanya, kundi tanganing dai na siya pagribukon. Kaya sinasabihan ko kamo, maghagad asin kamo tatawan, maghanap asin sa indong makukua, magtuktok asin kamo mabubuksan. Hulitaan minahagad, minaako, an minahanap, nakakakua, asinan minatuktok, binubuksan. Sisay sa indo an ama, na kunan aki maghagad nin sira, an itatao uyang. Kung kamungani na mga maraot nagtatao nin marhay na bagay sa indong mga aki, urugnaan sa indong ama sa langit, matao kan Espiritu Santo sa mga naghagad kaiyan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. How do you pray to God? How do you pray to Saint Jude? Kasuhapon, ang ebanghelyo ta, ang mga apostol, nagrani ki Jesus. And they were asking Jesus to teach them kung paano magpamigdi. Sabi ninda, Lord, teach us how to pray. And so yesterday, the first part of the answer of Jesus was to teach them the Lord's Prayer. Ining gospel tapo ngunyan is a continuation of that. Ngunyan, ang hinihiling at this part of the response of Jesus is the quality of our prayer.
Kasuhapon, an Our Father, ngunya na aldaw, an kalidad kan pagpamibi. What is the quality of your prayer? Kamu po na mga taga 5:45 a.m. Mass, mayo po akong question sa quality kan prayer nindo dahil kamu po ang mga minabangon nin amayon tanganing magpasimbahan, magpamibi. This quality of prayer is unquestionable. To wake up very early in the morning to start your day to pray, that is a very beautiful habit, a beautiful way of relating with God. Sabi digdi sa Ebanghelyo, nagbangon daa an amigo, bako dahil mag-amigo sinda, kundi dahil sa kapipirit mo. Your friend shall arise dahil nagpirit ka. Balikan ta po ang original language na ginamitan ka ini. St. Luke originally wrote in Greek. And interestingly, ang ginamit niyang tataramon para digdi sa phrase na dahil sa kapipirit mo, the original word was anaidean. Anaidean in Greek. Ang literal translation po kaini, dahil kan sa imong kawaran nin supog. Dahil dai ka na daog kan supog. But sabihon po, literally, mabangon daan amigo mo, dawa matangang banggina, bako dahil mag-amigo ka mo na naghahagad kanin tinapay sa iya, kundi dahil linampasan mo ang sa imong pagkasupog. If not because of your friendship, your friend will help you because of your shameless persistence. Shameless persistence. Namimirit na mayong supog. We will focus our reflection on that. Kita pong mga tao, pagdain ng shame, dain ng supog-supog makipag-ulay sa kapwa, ano pong buot sabihon kaiyan? Yung hindi ka na nahihiyang magsabi exactly what's in your mind, hindi ka na nahihiya na hambalusin siya, o hindi na kayo nahihiya na magtawanan ng sabay. What is the quality of relationship when you've already reached that point of communicating? But sabihon, hararom na ang relasyon. Tama po. Pagdai ka ng supog, bai ka na nagduduwa-duwa na magtaram, but sabihon, hararom na ang pinag-ibahan. Namuhunan sa relasyon. Arugman po kaini ang relasyon ta sa mahal na Diyos. Pag sige-sige ang pamibi, pag dayupot sa pamibi, mayo ng kaulangan pag nagrarani sa Diyos. We find no more hindrances when we come before God. Many of you are regular mass goers, especially on Thursday. And aram ko, dakol po sa Indo, pag nagdidigdi, bako naman dahil may hinahagad. This is no longer about you asking for things repeatedly. This is about your relationship with God. Nabalik kita digdi dahil ang pinag-uulayan digdi, bako nang may hinahagad. Nabalik kita digdi dahil may relasyon. And it brings God so much joy pag nagrarani kita sa iya na dain na susupog. A few days from now, we will celebrate the feast of Saint Teresa of Avila, October 15. And she said something beautiful about asking God for things. Sabi niya, you pay God a compliment by asking great things of Him. You pay God a compliment by asking great things of Him. Kung naghahagad daa kita sa mahal na Diyos, nin darakulang bagay, ikinauugma man po iyan kan Diyos. The Lord delights when we give Him great requests. Bakung arugman po kaiyan kita sa sadiritang mga aki. Pagan sadiritang aki may hinahagad sa tuya, dawa darakula pa iyan, minsan makikigig kita. Ha? Hinahagadan mo ako kaiyan? Sain ko yan kit-kiton? But we feel delighted that our children think na kaya ta iyan itao, na kaya ta iyan i-provide sa sainda.
And that is why Jesus says towards the end of the gospel today, ask and you will receive. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. You pay God a compliment by asking Him of great things. So may I ask you once again, when was the last time that you asked God of something great? Kasuarin ka huring naghagad nin dakulang bagay, nagaro ka nagtutok-tok sa amigo mong matangang banggi, tiba at igwa kang hinahagad na milagro, nakaidto, masigasig ang pagpamibi. Pero dahil garo day man tinatao, pinunduhan mo na. Can you please remember that miracle you're asking for and ask God again? Hagadon mo giraray. O tibaad igwa kang sarong bagay na nasusupog hagadon sa Diyos. Dahil pagmati mo, you are unworthy to ask for it. Ask God again. Ask and you will receive. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. Kung dai pa po nag-aabot ang hinahagad na biyaya, paugmaha ang mahal na Diyos by asking Him of great things. Pauro-utrong maghagad, ulit-uliton ang pamibi, balik-balikan kada Webes si St. Jude. Day masupog na maghagad, shameless persistence. Dahil itauman kan Diyos ang hinahagad mo, o dai niya itao dahil may itatao siyang mas mahalaga, bako po yan ang mahalaga. Whether God gives you what you pray for or God gives you something else, something better, ultimately that's not what matters. What matters is that your relationship with Him has deepened. This is what prayer means, our relationship with God. Ang pinag-uulayan digdi, bako kung itatao o dai itatao, bako po yan ang mahalaga. Ang mahalaga, ang relasyon sa Diyos. And so we pray, Lord, whether you give it to us or not, what matters is our relationship with you. You will remember in our novena to St. Jude, there's a part there that says, Lord, whatever your decision is about this matter, I will never stop loving you and serving you. Our relationship matters most. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Ako ang malugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot,
para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, sa pagrumdum mi kan kamurawayan kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, pakiakoa ining samuyang mga dulot, asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Pastor na daing kasagkoran, daing mo binabayaan ang mga karnero mo. At ngani sa palada na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo. Tanganing maataman kan iyuman sa ng mga namamahala na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga vikaryo kan sa imong aki. Kaya kaiba kan angheles sa Saint Santos, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kadakulaan. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, palada ng minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimigdi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak ni dudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, kinuan niya man ang kalis, asin pagpasalamat girare sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuluson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Leon, an sa mong Obispo si Joel, asin an gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora del Santísimo Rosario. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, Kulon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ni siring sa langit. Ang sa mong kakano sa oral daw, itaong mo sa muyang unyan.
Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin haray kami pagdaraha sa subot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Huli ta sa imo an kahalian, asin an kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapasa indo, Asin sa imong espiritu, bilang mga katuod ni Jesus, magpatinaraohan kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan tinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan tinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan tinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang uya si Jesucristo na nagdadangog kan sa tuyang lambang pamibi. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. So
for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kan sa imong sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa Espiritu Santo. Tanganing an sa mong ginigibo sa paggalang kan pagsakit kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, magpadanay sa muya sa imong pagkamuot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuka po para sa nagkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po nyatong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot po sa 26,147 as in 75 centavos. Ang naambag nyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 2,575 pesos as in 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 8,690 pesos as in 5 centavos. Siring man sa Oktubre 19, mapuna po ang nobinaryo kan sa tuyang mahal na patron San Judas Tadeo. Sagkod po ini sa Oktubre 27, sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga, asin sa hapon alas 5:30. Sa aldaw na Webes, Sabado asin Domingo, ang nobena sa pagkahapon mapuon sa oras na alas 5:40. Sa maut po maging novena as in Fiesta Mass sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Sa mga maut po magbakal ng souvenir items sa arugan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ini sa opisina. Ngunya na bulan ni Oktubre, iyo ang bulan ng pag Santo Rosario. Digdi po sa satuyang parokya ginigibo ang pag Santo Rosario pagkatapos nin pang ultimong misa sa pagkahapon. Iniimbitaran po kamo na magsabay asin magpartisipar sa nasabing aktibidad. Maot may man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Mga anonymous na nagtao ki 5,000 pesos, 2,000 pesos, 1,000 pesos, tulong 500 pesos. Loretta Mancera, 5,000. Ray Gianan, 3,000. Emily Oliva, 1,000. Melinda Alipio, 1,000. Michelle Solano, 900. Rafaelita Howe and Family, 550. Asin Binamira Family, 400. Diyos Mabalus po. Matindog na po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa intersesyon ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo asinan sa indong mga pamilya, sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, maghinguwa sa pagpamibi. Salamat sa Diyos. Katigapuhan, si mo man
Sana